P'unchaw kachun llapallaykichiswan, qankunawan sumaqta mikhuspa allinta kawsashunchis. Musuq programa radial, proyecto Agroeco wakichisqan. Munasqa ñañaykuna turaykuna, allin p'unchaw kachun qankunawan. Kay piña sumaqta mikhuspa allinta kawsashunchis programaykichis. Kusisqa watiqmanta, allin mikhuymanta willakuykunata apamushaykiku. Kunan yuyarishunchis kay iskay qhipa programanchiskunata. Miércoles 19 p'unchaw, diciembre killapi rimaranchis yachay wasiman puriq irqikunaq mikhuna mikhunanmanta. Hinallataq viernes 21 p'unchaw, diciembre killapi mat'iparanchis astawan yachay wasiman puriq irqikunaq tutamantan allin mikhuna mikhunanmanta. Kay yuyariyninchiskunapi ñuqanchiswan kushka kashan ñañanchis María Luisa, allin mikhuymanta yachayniyuq. Paytapas ninchis allin p'unchaw ñañachay qanwan. Huk kutintawan rimapayawayku allin mikhuymanta yuyayniykupi qhipananpaq chay yachaykuna. Allin p'unchaw qampaq ñañay, hinallataq llapallan uyarimuqninchiskunawan. Kay rimasqanchiskuna umanchispi qhipanan. Huk kutintawan rimasun iskay qhipa programanchiskunamanta. Nisqayki hina ñañay Leonarda, qallarisun. 19 p'unchay diciembre killapi rimasqanchismanta yuyarispa. Chay kuti rimaranchis yachay wasiman puriq irqikunaq mikhuna mikhunanmanta. Yachay wasiman puriq irqikunaqa allin mikhunatan mikhunanku. Paykunaq cuerponqa wiñashallanraqmi. Hinallataq paykunaq ñusqhunninku llank'an mishutapuni. Chaymantapas paykunaqa puqllashallanku, phawakachanku. Chaywan astawanraq paykunaq cuerponkuqa mikhusqankupi kallpakunata tukurapun. Chayrayku imaymana chharqusqata mikhuykunata mikhuchinanchis. Qhawarisqanchisman hina kay yachay wasiman puriq irqikunaqa manañan wasipi wayk'usqa mikhunata mikhuyta munankuchu. Paykunaqa imatachá munan chayllataña mikhuyta munanku. Chayrayku tayta mamakuna yachananchis allinta ima mikhunakuna mikhuchiyta. Kay irqikunaq mikhunanpi kananpuni tukuy verdurakuna, frutakuna, leguminosas nisqakuna, arveja, habas, lenteja, frijoles, hukkunapiwan, cereales integrales nisqakuna, trigo, cebada, quinoa, sara, pescado. Anchaykunata mikhuspa mana unqunqakuchu, nitaq kirunkupas t'uqukunqachu. Kunanñataq rimashun yachay wasiman riq irqinchiskunaq quqawachanpi ashwan allin mikhuna apakunanmanta. Yachay wasiman riq irqikunaqa allintan mikhunanku. Desayunuta, almuerzota, cenata. Sapa p'unchawtaqmi yachay wasiman rispa apakunanku mikhunata yarqaynin uraspaq. Chay mikhunakunataqmi allin chharqusqa mikhunakuna kanan. Paykunaqa purisqallankupiraq mikhusqankuta gastarapunku. Chayrayku astawan yacharisunchis imakunatan apachisunman quqawachanpaq chayta. Quinoa tortilla, runtuyuq, espinakayuq, hat'aquyuq, ima yuyuchayuqtapas ruwasunman. Chaymantataq apachillasunmantaq naranjata, ch'akininpaqtaq muña matichata. Kay mikhunakuna apachisqanchis wawanchisman qunqa proteína, caloría, mineral nisqakunata, hierro, zinc, calcio, magnesio, hinallataq vitaminakunata A, B, C nisqakunatawan. Sara hank'ata abasniyuqta. Chaymanta apachillasunmantaq huk chikan quesota, mandarinata, ch'akininpaqtaq manzanilla matichata. Kay mikhunakuna wawanchisman qunqa proteínas, calorías, minerales nisqakunata, hierro, zinc, calcio, vitaminakunata A, B, C, papa wayk'uta runtu phasichayuqta, acelgas ensaladachayuqta, ch'akiyninpaqtaq hierbabuena matichata, frutakunamantataq kanman aguaymanto, capulí, ciruelos, frutilla, tiempoq muyusqanman hina. Kay mikhunakuna wawanchisman qunqa proteína, caloría, minerales nisqakunata, hierro, zinc, calcio, magnesio, vitaminakunata A, B, C. Atisqanchisman hina imakunacha makinchispi kashan o chakranchispi. Chaykunata wayk'upusun irqinchiskunapaq, matichatapas ruwapusun huertanchispi o urqukunapi kaq qurachakunamanta. Sichus makinchispi kan wakalachimanta ruwasqanchis yogur, chaykunapis allinmi wawanchiskunapaq, yachaywasiman apakunankupaq. Uyarimushankichischu ima mikhunakunatan ruwashunman quqawachanpaq, escuelaman riq irqinchiskunapaq. Kay mikhunakunaqa makinchispin kashan. Kunanqa takichatañataq uyarishun, wawanchiskunapaqtaq wayk'urapushun sumaq mikhunachata, chocolatichata ruwarukushun wakanchispa lechichantawan, mana kaqtintaq habas matichata lechichayuqta. ¡Feliz Navidad y un próspero año nuevo! Sumaqta mikhuspa allinta kawsashunchis. Vamos a cantar que llegó la Navidad. Hoy es Nochebuena y Jesús pronto vendrá. Ya nacerá y la paz nos traerá. Yo le cantaré a Jesús, adoraré. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! Mi niño Jesús, te vengo a cantar. ¡Feliz año nuevo! Quiero cantar. Hasta los hombres de buena voluntad. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! Mi niño Jesús, te vengo a cantar. ¡Feliz año nuevo! Yo quiero cantar. Pasa los hombres de buena voluntad. Y que el año nuevo nos traiga mucho amor. Jesús, yo te pido que todos los niños puedan tener un hogar y que nunca falte en sus mesas algo que comer y que sepan compartir, tengan que comer y que sepan compartir. Sumaqta mikhuspa allinta kawsashunchis. Vamos a cantar que llegó la Navidad. Hoy es Nochebuena y Jesús pronto vendrá. Ya nacerá y la paz nos traerá. Yo le cantaré a Jesús, adoraré. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! Mi niño Jesús, te vengo a cantar. ¡Feliz año nuevo! Yo quiero cantar. Paz a los hombres de buena voluntad. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! Mi niño Jesús, te vengo a cantar. ¡Feliz año nuevo! Yo quiero cantar. Paz a los hombres de buena voluntad. Y que el año nuevo nos traiga mucho amor. Oh, mi Dios, que todos los niños tengan un juguete para que puedan sonreír y que nadie los haga llorar. Que sean felices y que tengan mucho amor. Que sean felices y que tengan mucho amor. Sumaqta mikhuspa allinta kawsashunchis. Sapanka Sapa hukninchispa sunqunchispi k'ancharichun allin yuyaykuna, chaywan allin llank'ay, allin kawsay kananpaq. Ama qunqashunchu kay Navidad p'unchawkunapiqa ch'ilanchashun allin ruwayninchista. Hinallataq wata qallariy patapi kashanchis, llapanchis yuyananchis. Iman significado junt'ananchis wawanchiskunawan cuidaypi, mikhuchiypi. Paykunaqa qhipaman kanqaku llaqtanchis ñawpaqman thaskichiqkuna. Sis wawa wiñanqa munasqa, allin yachachisqa, allin mikhusqa, chayqa pay kanqa allin runa, respetuyuq, llank'aq, munakuq, sut'iwan junt'aq qhipaman. Rimasqanchisman kutispa, escuelaman puriq irqinchiskunaman, imaynatan mikhuchishanchis? Imatan quqawanpaq churashanchis? Kaymanta rimapayawashunchis. Ñañanchis Marcelina Roque Ruiz. Paymi Tiyumayo ayllumanta, Andahuaylillas distritumanta, Quispicanchi provinciamanta. Noqa sutiy Marcelina Roque Ruiz. Amshani comunidad Tiyumayomanta. Ima mikhuykunata llank'anki? Sara, papa, habas llapan llank'ayku, llapan wiñanchik. Quinoa, tarwi, trigo, cebada, llapan wiñan. Yes. Wawaykikuna kanchu mama? Kan. Hayk'a mama? 4. Ima watayuq wawaykikuna? Kuraq chica chay kashan 16 años. Chaymanta? Chay huknin kashan 13, huk 11, huk 9. Chaykikuna colegioman riqtinku quqawichanta apakunkuchu? Hay veces apakun, hay veces no kan, pero comedorninkunas mana nishu paganapaq. Aya colegiopichu kanmi mikhunku? Mana kan, mana mikhunkuchu. Manachu mikhunku? Ajá. Entonces mejor paykuna quqawichanta. Hay veces apaykunku, lluqsipuspa mikhun kayhupi comedorpi. Ya. Kayhupi aswan menos pagayku, a 5 soles sapanka wawa. Chay quqawichanta apakuqtinku imatataq apanku mama? Hay veces apanku hank'achata hank'apani. Hay veces quwichata nuqa uywani, chayta napani hank'apani. Mayninpiqa chicharronchata ima rapunchata ima apayku. Mut'ichata ima kischayaqta apayku. Mayqintaq aswan allin personaykipaq? Chay quqawnin apakuyninchu icha comedorpi mikhuyninchu? Mas apakuyninkaman, apakuyninchayki quwit mas alimento. Wawachaykikuna chay gaseosakunata, chay chisituskunata, chaykunata mikhunkuchu? Mana tanto propinatapas juntos pasajillankupaq comuni qullqichachaq, mana imankuwan rantikunku. Kunanqa ñañay María Luisa, yuyarisun viernes 21 kay killapi rimasqanchismantañata. Ari ñañay, chay p'unchaw astawan mat'iparanchis, yachay wasiman puriq irqikunaq, tutamantan allin mikhuna mikhunanmanta. Kunan yacharisunchis, imakunatawanmi yapasunman, mikhunanchisman, yachay wasiman puriq irqinchiskunaq, allinta wiñanankupaq, hinallataq yachamunankupaq. Tutamantan mikhuna nishu allin, cuerponchisman qun calorías, proteínas, vitaminas, minerales nisqakunata. Chaykunan wawanchiskunata kallpachanqa, allinta wiñananpaq, imaymanakuna ruwananpaq, hinallataq yachay wasipi allinta yachamunanpaq. Chayrayku imaynatapas allintapuni mikhuchinanchis kay wawanchiskunaman. Chay tutamantan mikhunapi kananpuni kallpaquq mikhunakuna. Chay yanapanqa purinanpaq, yachamunanpaq, pukllananpaq, tukuy ima ruwananpaq. Chaytaq tarikun llank'asqanchis mikhuykunapi, trigupi, cebadapi, sarapi, habaspi, arvejaspi, tarikullantaq aceitepi, azucarpi ima. Chaymantapas kanallantaqmi cuerponchis allin ruwaq mikhunakuna. Chaywan allinta tukuy cuerponchis wiñanqa, hinallataq allinta llank'anqa. Chaykunatataq tarisun tukuy aychakunapi, challwapi, lechepi, quesopi, runtupi, kukupinkunapi. Hinallataq tarikullantaq habaspi, arvejaspi, tarwipi, quinoapi, chaykunapi. Chaymantapas mikhunanchispiqa kanallantaqmi cuerponchis waqaychaq mikhunakuna. Chay mikhunakunan qhalillata wawanchiskunata kawsachinqa. Chaykunatataq tarisun tukuy frutakunapi, verdurakunapi. Chayrayku tutamantan mikhunanchistaqa lawaña segundoña kaqtinpas wayk'unanchis imaymana mikhuyta allin chharqusqata, nakhachata, hinallataq churananchis ima aychallatapas mishk'iqninpaq q'umirchayusunmantaq nabo, hat'aqu, quinua, papa rapichakunawan. Amapuni usuchishunchu. Kunan puquy tiempoqa imaymana q'umir rapichakunata churayukushunpuni mikhuna wayk'ukusqanchisman. Hawch'achakunatapas ruwakushunpuni. Ñañanchispa nisqan hina mana faltananchu kallpachaq mikhuykuna allin qhali kallpasapa purikunanchispaq. Kunanqa ñañay yuyarishun habas soltero ruwanamanta. Qhulla habasta t'isqarusunchis, chaymantataq wayk'urusunchis, chayaruqtintaq ch'umarusunchis. Waqpitaq wayk'ulasuntaq zanahoriasta washk'achakunata pikaruspa. Chaymanta wayk'ulasuntaq papata, hinallataq pikasun cebollata, tomateta, quesota, sarsapaq hina, quchayuyuta. Llapan ruwasqa kaqtintaq chharqurusunchis huk mankapi, chaymantataq yapayusunchis sumaq kananpaq aceiteta, limonta, kachita, pimienta kutasqata. Ña qarananchispaqña churayusunchis perejil pikasqata, chaytataq qarasunchis papa wayk'uyuqta. Tiempopas usqhay pasarapun. Napayukusunchis. Proyecto Agroeco sutinpi, Poques ayllupi, Distrito de Lamay, Calca provinciapi, uyarimuqninchiskunata. Junta Directiva, Comité de Mujeres, Presidenta, Tomasa Quispe Mamani, Qatiqninkuna, Paulina Gutiérrez Ñawis, Santusa Velázquez Cruz, Gregoria Wawasunqu Waranqa, Serafina Huamán Illa, María Illa Mamani, hinallataq Martina Quispe Kutire, Valentina Quispe Alanoqa. Wakin ñañanchiskunataqa pata programanchispi napayusunchis. Chaypiña watiqmanta tupashunchis. Astawan allin mikhuymanta rimananchispaq. Chharqusqachata sumaq mikhuykunata wayk'unanchispaq. Allin kawsananchispaq. Tukunanchis patapi tukuy sunquykuwan nimuykiku. Proyecto Agroeco hinallataq Asociación ETC Andes. Paykunaq sutinpi sumaq Navidasta chashkishun kunan tuta nispa. Chaywan sapankanchispaq yuyayninchispi sunqunchispi astawan kawsarinanpaq. Kay munanakuy, thaq kawsay, khuyapayanakuy, sutinwan chiqaqwan rimaq runakuna kananchispaq, hatun marq'akuy llapaykichispaq. Pata programanchis kama, ichaqa yuyachimuykiku, waqarimunaykikupaq kay radionchisman, kaymi teléfono 24 47 25, o hamuwaqchispas, o qillqamuwankikumanpas, kay programanchisman tupananchis kama. ¡Feliz Navidad! Kay programan chayamun Proyecto Agroeco, hinallataq Asociación ETC Andes, paykunaq wakichisqan.